Mob plawv, plawv tsis muaj zog, hlab plawv muaj roj, hlab ntsha txhaws. Koj yuav hnov tau ceev ceev ntawm koj lub hauv siab ua tsis tau pa, txog txog siav ua pa nyuab nyuab, vim peb lub plawv yog ib lub yuav xa cov ntshav tuaj mus yug peb lub cev. Yog thaum koj lub plawv no tsis muaj zog lawm, nws tsis tuaj yeem xa tau cov ntshav tuaj mus yug koj lub cev, koj yuav hnov tau tsaug tsaug ib ce nyiam caum yaum tes taw. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tsis hais koj yuav nyob deb nyob ze nyob lub teb chaws twg los xij, yog hnub no nej ntsib qhov teeb meem mob yus lub plawv, ceev yus lub hauv siab, txog siav ua pa nyuab nyuab, txhob tag kev cia siab, hu sab laj pw xav tau ntawm kuv tus xov tooj 02022466595, xuv tshuaj los yog xeb tshuaj nej pom kuv tso rau ntawm nab cov no. Xuv ntawm no nws yog ib xuv tshuaj kho peb lub plawv muaj roj, hlab ntsha txhaws, peb cov hlab ntsha nyob hauv peb lub plawv nws tsis xam maj xa cov ntshav tuaj mus yug peb lub cev lawm. Xuv tshuaj ntawm no nws yog ib xuv tshuaj kho plawv na, yog nej xav tau tshuaj mus kho plawv kho mob txhob tag kev cia siab os, ua tsaug ntau.